Salamo e tolu se furufā. O le whaamanua tā vita ia Yehova I lona fesoasoani ia te ia. O le salamo tā vita ina ua whaatanga mio valeo o ia lungo Abimeleko. O na tuli ai lea o ia te ia. O na aru ese ai lea o ia. O te whaafetai ia Yehova ia so malava. E lea au noa na vi inga I lo mutu. E mita lo wanganga ia Yehova. E whaalongolongo ia ie ua popua ngaina. O na lato fia ai lea. Iau tau whanene atu ia Yehova whatasi mau. Ma ia tātou vivi I whantasi I lona suafa. Na ousa ili atu ia Yehova. O na tali mai ai lea o ia te au. Mana lave ina au ai mea uma na o fefe ai. Na lato va ai antu ia te ia. O na whaoli oli ina leo I lato. E le mafo I o lato mata. Na wala au antu le neita ngata o tinga ina. O na whaafafonga mai ai leo o Yehova. Mana whaola ia te ia I o na popua ngā umalava. E tola ua pile angelu o Yehova sio mia ai o mātatau ia te ia. E lavea I foi o ia te ilantou. I nā tofo ia o tau. Mai o tau I loa e le Yehova. Amu ia lava le tangata o le whatuatua ia te ia. O tau nā o na tangata pa ia. I o tau mātatau ia Yehova. A waile aise me mativai e ua mātatau ia te ia. E onge mea le o na taanoa, malatou fia a ai. Ai le aise mea le leie mativai I lantou o e sa ili ia Yehova. Le whana ue, I nā o mai ia, I nā whalongolongo mai ia te au. O te ao o atu ia te outou ia mātatau ia Yehova. O ai ea le tangata ua manao I le ola. Maua loto ia tele o naso. Ia iloa e ia mea lelei. Auana I tautala lau whaiwai ukuleanga. Maula ngutu na I tautala wha ole. I nā alo ese ia I mea leanga. A ia whai mea lelei. I nā sa ili atu ia I le file mu, ma tau sisi I ai. O fofongo Yehova o lo whaasanga I a mio tonu. E liliu mai fo I ona talinga I a lantou walanga. A o fofongo Yehova o lo whaasanga I whai a mio leanga. Ina ia tinei al whaamanatuino I lantou ai le lalolangi. Ua alalanga e ua miotonu. O na whaafafonga mai ai lea o Yehova. Ua ia la vea I mai fo'i ia te I lantou ai o lantou popua ngā uma. Ua latalata mai Yehova I ua loto momomo. Ua ia whaola fo'i ua loto nuti momoia. E tele lava mea leanga e o ile ua miotonu. Ai lave ina o ia Yehova a ia mea uma. E leo ina ia o na iwi uma, e le ngau lava se tasi. E whasi o tia e le mala ia le ua mio leanga. O I lantou fo ia ua ino I le ua mio tonu e whasala ina I lantou. E lave ina Yehova o nganga wana au auna. E le whasala ina fo I so lantou o e whatuatua ia te ia.